mana khe maya do, jot maya. Babu ya, bo ya ko. Bo bwrwichwk dol no. O no bwrwichwk dol ya. Bwrwichwk, bo bwrwichwk no thai. Ni baba klang kha. Baba phaiya, phaiya, phaiya. Kwthwng bakmani bo jagao de kwthwng bakha? Nwng je kwthwng baknai bongno tamo kok kwchangna muchung? Tini tam khaina bagwi phaimani sa? Kwthwng twlangnai phaima ba khobor rijagwi phaikha khe mankha. Ang ba manmani khejani hamjakha tei paina nangliya bwla se. Hwnkhe khe nwng chini raja no khe hamjak sa? Ma, raja no hamjak nalai serpon. Momita, Momita. Ha ni mali dagi. Hwnkhe khwtwng rok manwi bahai ma tongkha? Tongthotok khe ta, khwtwng manwi ba, ta ri tangma rok ni babi kha tang ba. Tini chwng haste gwnangwi chwng saimano, tini 9 August, chini World Indigenous Day, chini haini bwsarokni sal hinwi chwng tini jotono saimano. Chwng tini chini sudu world to tongmo day no celebrate khlai tongo. Chwng Tripura ni Khowai district ni wngwi Sikaribari DC o chwng mo salno celebrate khlai tongo. Celebrate khlaimani logi logi chwng tini chini Tipra Mothani hoite chini bubagrani naharmung twi chwng chini DC ni chini je bwrwi rokno chwng tini khwtwng bagwi tongo. Chwng tini nukha iro chini bwrwi rok onek excited, borok belai khe tongthokjak kha, tamo khe hindi aswk din rwgwi borok kuno facility manya wng tongmani. Chwng tini borokno kisa chini Tipra Mothani chuktwi chwng borokno khwtwng jono sajak khe bakha. Aboni borok belai belai hambai rikha hai se chwngno. Hwnkhe mo hai din rogo chwng agi rogo saimaya, agini government rok chwngno mo din rokni celebrate khaina bagwi kuno abono sebo chwng kaham khe hodom dodom khai chwng kaisa ter hai khe khaiwi chwng bwskang salo teibo kaham khe khalainani hinwi chwng tini jotono jotono mane excited. Mo hai din no baksa saimano baksa saimaya, tini baksa jotono saimai maikha, hwnkhe borok sao bwskang salo khai chwng jotono chwng tongthok khai jotono chini kamung sumung chamung tubuiwi borok jaga kwrwng sakai chwng joto bisingo abo hai khainai hinwi joto borokno tini tongthokjagwi khe saima maikha. Abono ang jotono kwchana muchungo, mane chini je Indigenous Day, chini je hani bwsa, chwng hani bwsani din je saklaijakmani, abo belai belai khe tongthok. Chwng sudu indigenous rok se saklaijago, mo hai chini hani bwsarokni salsa din tongo hinwi. Jot khe buni bosong no saklai kwrwi, hwnkhe chini mo din no bo chwng abo hai kheno kaham khai chwng abo tongthok tok khai celebration khlai nang. Hambai. Sabo saklaiya. Hwnkhe chwng nukjakha bubagra phaimani ha ulo tini chwng state level khaiwi. chini mo 9 August, chini je Indigenous Day no, chwng tini Mongia kami o, chini mo celebration no chwng state level ni chini Mongia kami o celebration khai tongo. Aboni logi logi chini Tripura hasteni joto bisi rogono mo hai khe mo din no celebration khaijak tongo. Hingke abono sana muchungo bwskangni salo bo chwng tini to kaham khe khailaikha, bwskangni salo chwng teibo kaham khe khainai, tamo khe hindi chini tongmung, chamung, hukumu, mukumu, chini je turuk turuk komol tongmani, chwng o komol mano chwng turuk turuk teisa khurui tisai tubuna nangnai, abagwino chwng mo hai din rokno celebration khaina nango, celebration khainani dorkar, chwng Hangrai khailaio, Goria khailaio, Durga Puja khaio, Saraswati Puja khaio, jotono khailaio. Kintu mo je Indigenous Day, je 9 August, mo chini bagwi bo aswkno important, chini bagwi Goria Hangrai, abo important haino, mo sal bo important. Hingke bwskangni salo chwng sai tongnai, chini Tiprasa 19 dopha rokni je